тұнып жатқан көкке атып толқындарын, дауыл бұрқап дарияның соқты жарын. Нажағайдың жарқ еткен сәулесінен айдынында ойнайды отты жалын. Көбі қайнап, сапырып дарияны, салып қиқу, сақылдап жар құрады. Шылғи тартқан сулығын шу асаудай арындайды толқынның арғымағы. Туған жердің толқынын толтыр әшіп, құшағыма дауылын кеттім қысып, арпалыста атуға дұшпанымды аспаннан нажағай алдым құшып. Асып толқын жатқандай иегінен тұрмын қарап, дарияның жиегінен туған елдің күшіндей толқын атқан дауыл күнгі дарияны сүйемін мен.